ນ້ອງເຈ ຕະກັນເຈເປຕົງ ຊາຕິນາຍຕິໜອງໂພນສະຫວັນ ບ້ານດົງຊະເນາະ. ເອັນດາກັນເຮົາຕ້ອງມາເຈົ້າຕາຕາ. ຊານາຈູຊານ ຊານາຊານດອຍຈູຢີນະ ຊາເປໂຈນະ ຈູຈົວ ລຳເຈໂຕ ຈົວໂນເກຍ ອີເຊຍໜຶ່ງເຈຍຕາ ອີເຊຍຈະອັນດຸນເດີ. ຊອກເຕຍ ຫຼອນໜ້າເຕຍ. ຕາຊອ ເຊປຸປົວ ເຊຄະຄະ ເຊເຕດຸນຢາ ລອມເຈ ໂອ້ຍ ເຊຍ ຈະລອມບໍ ຈະໂຕໂຕບໍ. ເປັນຕຸດສະໂປເປະຈົງເນີ ຈະແມ່ນເພິ່ງຢື ລຸເຈ ເປັນຍອດເຈລຸນໍເນີ ເປັນເຄີລຸຂໍເຈລຸນໍ ແມ່ນໂຕຕໍ່ເຕຕໍ່ຍອ ເປັນກະເຊີ ເປັນໂຕເຕີວ່າໝໍວ່າໂຣນໍເນີ. ອີເປຍກມາເຈົ້າເສຍເດີ ເປັນຫົວໃຈລຸຂໍໃຫ້ຊົງດີຈານະ ເປັນເຊີປຶ ເຈົ້ານໍເຈ ເຈົ້າເກເຊ ເຈົ້າເກເຊວ່າ ສັວ ເຮົາຕົວສຳຫຼວດກູນະຍະ ເປັນປຶກຽນຕົວເກເຊຊຶ ເຈົ້ານໍເຈລະປຶ ຕົວເຮົາເຕຄອນຊັນຊາ ໂຕໂປຕິນໍ ຊາຕໍ ຊາໂດ ຊາຕີ ຊາໂຫ ມົວໜຶ່ງຍອດຕັນເທົ່ານະ. ຂະນໍຍອໂປໂຫນໍ ຖັງນໍຕົວເຮົາເນີກາຍອມົວເປເຈົ້າເກເຊງກໍໄດ້ ລະໂດເຈົ້າເກເຊນໍຕົວສຳຫຼວດກູຍອເປເຈົ້າ ຊາຕາດອນນະນໍ. ຊະນໍ ກູຍອຕິດົງໂພນສະຫວັນ ບ້ານດົງນະເດີ. ໜຶ່ງກູເຄີ ຕົວກະເທຕະຊິມາ ກະຍອນຳໄປເຈຕາ ອິນດາລະເທ. ມາເຈມົວອອເປອິ ກູຕົວເປໂອຊິເຈດອກນະ ເປກູຍອເຄີ ຢາດອນເດີລູ ຢູ່ປາຍລູລາດຕົງ ລາດຕົງເຈໂຊນໍເຊີ ອີເປຍກມາເລນເຈໄປ ຍໍສຸລາດຕົງນະ ຢ່າງເປໃຊ້ດອນະ ເປລຸຂໍປ້ອມໃໝ່ເຈເປຍອເຄີ ແຕ່ວ່າຍັງການແຕ່ນໍ ປາຍລະໂປເປຈອດທູເປນໍ ເທົ່າໄປຈອດເປຈອດທູເປນໍ ລະໂລນະເຈເປຍອ ລໍໂຕພາສີໂຕຊາຕອກວ່າ ລະລູກາຕອນນໍ ໂຕແຕ່ລະລູນໍມາລະລູກາວ່າໂປສຸມຍໍສຸນໍມາລະໂຕ ກູເຕົາເກີດເທຍ ລູນໍຍອ ລະຕົວເປີດເຊຍເທຍ ລະຕາຕໍ່ຕົວເຄີໂຕມົວເປນົງ ເຈເປເຈພາທະຫານລະຊະ ຊາໂສເປໂຂສຸນໍ ລະກູເຄີອໍຈື່ ຍໍເກລະປຸສຸໂອ ຍໍທູສຸລະເທຍ. ເປລຸຂໍເຈ ອີລຸລຸງນໍ ຈະເປັນການໝົດໃຊ້ມິນຈີຊະນະ ລະອາຍາຈັງວ່າ Nyob khawb pem ces ti ti thiab na yom. Lub qhov no peb khawb loj dua lub pem uas 96 peb khawb pem na. No ces yog tseem laub av pem los ces ti ti ces sib zam tsis laib na. Yog rau ob peb txoj xaim zoo nkauj kawg tab sis cas zoo nkaus li tsis muaj na yom. Lub qhov no peb tseem khawb tsis tau deb heev thiab, thaj tsam li ntawm uas 30 mev los 27 28 mev no xwb na. Muab laij tias 30 mev, ob yawg los na. Los cov txoj neeg kev lub qhov me me ne yom, ces tsis haum sib zam li. Nrov nploom rov qab rau hauv na. Ib chim uas peb so noj su tej tso mam li nkag pes xauj puag hauv rau peb sawv daws saib na. Kuv yuav taug txoj kev no pais lawm puag tom lub laj qaum roob sab tom no rau peb saib na. Txoj kev no mas lawv Suav yeej xob txwm nrau tuaj xam laj kub yom. Los txog tom no ces peb pw ces peb pw no, peb pw lub tsev no. Saum qaum laj roob no los neeg coob tas zog, rau sab nraud neeg coob tas zog cov me phooj ywg. Peb Hmoob txoj kev nrhiav noj nrhiav haus mas nyias ua nyias tiag tiag li. Xiam rau qhov yus tuaj lig dhau lawm. Lawv twb noj tau muaj tsib rau xyoo xya yim xyoo no yus mam xyaum tuaj xyoo no xwb ces lawv twb muab ua sib tshab tag li lawm. Lawv muab sib tshab tag ces no peb tsis muaj qhov chaw zoo ua li thiab. Tsis tag li ntawd los ho tuaj lub niag caij ntuj nag thiab na yom. Neeg ces coob tshaj plaws puag tim nroog Phoo Xa Vam lawm tim no. Cav ces nrov npauj ntws txhua txhia qhov chaw. Sab no ces zoo li no, sab no ces rau tim Phoo Xa Vam xwb. Tam sim no ces lawv tab tom pib los khawb rau lub roob zoov no na. Neeg tab tom los khawb uas rau lub roob zoov no, tab sis tsis tau pais rau tid seb yog muaj puas tsawg lub qhov nyob rau tid lawm, tab sis mas nyob tim no ntsia ces ntaub ces xiav vwj vog thiab. Lub roob puag pem no, roob uas av liab liab puag tim no los muaj neeg khawb tas lawm thiab. Lub no los neeg yeej nyob tas lawm thiab. Qhov twg los av liab ploog xwb cov me phooj ywg. Peb tuaj nqa dej ces peb nqa rau lub kwj ha puag hauv no na. Tuaj sab tod tuaj ces tuaj nqa rau puag hauv no. Ob hnub peb mus khawb rau pem 96 pem ces peb pais lub roob lub laj roob no puag pem xwb thiab. Ib txoj kev kuj yog tuaj sab nraud tuaj thiab. Nrhiav noj nrhiav haus nrhiav tiag. Noj los los na, tsis tshua muaj neeg.